hommikul 21. Esimese veerandi lõpuni ja kaks punkti saab juurde. Poola 50. 57 on nad juhtimas. Võitja pääseb finaali. Oleks pole ühega noorima. Aga võistkonna kaasne täitlase. Poolas jääb sinimese sama palju õppeks kui praegu. Rautas sama vahel. Ja 17-7. 10 punkti ka ühtimas, 30 sekundi. Esimese ühenda lõpuni. Legendaarne treenerite paar Margo Tali, Rik Sternhoff juhendamas. Vaatame, see läheb. Nii lõppes esimene veerandaeg.